Saludos, muy buenos días, bienvenidos al despertador de este martes 10 de diciembre. Para nosotros siempre un placer acompañarles a los que están aquí en el país a través de Colorvisión, los que lo hacen también a través de Televisión Dominicana en todos los Estados Unidos y en las islas del Caribe. En todo el mundo, Andrés, a través de nuestras plataformas de redes sociales. Un día particularmente importante para la humanidad, el día de la Declaración Universal de los Derechos Humanos en el año 1948. Es importante hacer una brevísima reflexión sobre el día de hoy, sobre todo porque mucha gente no pone detrás del 10 de diciembre el acontecimiento esencial que dio pie a la Declaración Universal de los Derechos Humanos, que fue la Segunda Guerra Mundial. La Declaración Universal de los Derechos Humanos, después de la sinrazón de la Guerra Mundial, es sin ninguna duda un acontecimiento esencial para la condición humana. Reivindica todo el valor de la vida, las particularidades que existen en el ámbito de lo universal como tal, el derecho de la mujer, del hombre, sin religión, sin partido, sin colores, sin tamaño, sin nada. El derecho esencial a la vida, porque la Segunda Guerra Mundial había degradado la vida como tal a un nivel en que, por ejemplo, solo el cerco de Stalingrado le costó a la humanidad más de 10 millones de seres humanos. Eso es absolutamente irracional, completamente desquiciado respecto de lo que la condición humana demandaba para la convivencia y la paz a nivel mundial. Por eso este es un día de significación, 10 de diciembre del año 1948, Día de la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Así es, que le devolvió hace ya 70 años hoy la dignidad al ser humano sin importar la religión, el sexo, la preferencia sexual, sin discriminación alguna. Son derechos básicos que todos debemos de conocer y que no importa dónde estemos localizados, siempre deben ser garantizados, están por encima de cualquier cosa. El panorama político en la sociedad dominicana se pone agrio, un poco más agrio ahora. El movimiento Marcha Verde interpuso ayer una denuncia formal ante la Procuraduría General de la República y la Procuraduría Especializada de Persecución de la Corrupción Administrativa en contra del exministro de Obras Públicas y candidato presidencial por el PLD, Gonzalo Castillo. Con esta solicitud que se le hace al PETCA, se busca que se investiguen las asignaciones aprobadas por Castillo previo a las primarias para la contratación de hormigón asfáltico caliente por más de 11.500 millones de pesos, de acuerdo con la documentación que se ha presentado y la denuncia formal que se hizo a través del informe con Alicia Ortega. Bueno, la Marcha Verde también está reiterando que deben ser sancionadas ante las violaciones de libertad de expresión y acoso a comunicadores, ha anunciado su respaldo al periodista Marino Zapete, quien precisamente mañana, 11 de diciembre, tendrá que comparecer en audiencia acusado de difamación por parte de la hermana del procurador. Vamos a escuchar al corte precisamente de Carlos Briceño, miembro de la Marcha Verde. No hay marcha atrás en nuestra determinación de procesar y condenar a los corruptos, recuperar lo robado y desmontar el sistema de corrupción e impunidad imperante en la República Dominicana. Y un paso atrás. Bueno, el reclamo que hace la Marcha Verde yo creo que es el reclamo colectivo de todos los dominicanos, el tema de la impunidad, de la corrupción, de que necesitamos, precisamente ayer hablamos largo y tendido sobre la corrupción porque fue el Día Internacional en contra de la corrupción y nosotros nos atrapó ese día con cifras devastadoras, siendo el segundo país de América Latina más corrupto. Por encima de nosotros solamente está Venezuela, según una investigación realizada por Transparencia Internacional en el pasado mes de septiembre, pero aparecemos en esos rankings negativos con muchísima frecuencia. Entonces yo creo que es un día para que todos nos pongamos a reflexionar y con respecto a esta denuncia, a este reclamo, a este clamor de la Marcha Verde, yo creo que es el pensar de todos los dominicanos. Sí, estamos hartos con J, no con H, de la corrupción y de que además cualquiera que se convierta en un potencial corrupto
pase como un próspero empresario o como una persona de éxito, cuando realmente lo que es un ladrón que se ha robado el erario público y con ellos los derechos de muchísimas personas. Entonces ellos no son modelo de éxito, jamás. Claro. Son ladrones, aunque no sean juzgados. Y uno se pregunta muchas cosas. ¿Cómo es posible que haya una inercia tan prolongada, tan indolente ante el robo público por parte de quienes encabezan el organismo persecutor del Estado? Miren, esa Procuraduría no ha hecho nada, no hizo nunca nada con la denuncia sobre lo que ocurrió en el metro y de Andino Peña. Nunca hizo absolutamente nada. No hizo nada cuando la denuncia de los codinomes que agregaban al expediente de Odebrecht muchos elementos novedosos que no habían sido ventilados en relación con el caso incluso que está en curso en la justicia de Odebrecht, que no es un caso, son 6 personas seleccionadas a partir de un menjurje que daba una justicia simulada al país, pero que todos sabemos que la mayor parte de la gente que está vinculada a estos hechos está fuera de eso. Tampoco hizo nada con respecto a los tucanos, todavía está en el limbo uno de los casos más curiosos de la historia de la humanidad, un caso de sobornos sin sobornados, y así podríamos seguir mencionando casos y casos y casos en donde hay vinculación de tipo político. El de la onza no avanza, está disperso, lo dejan en el limbo, lo meten en el freezer para que cuando la gente se olvide, entonces producir una especie de mamotreto o de lo que fuere, pero hay una indiferencia total. Esta declaración de Marcha Verde debió haber sido una iniciativa de la Procuraduría General de la República, investigar una denuncia fundada en documentaciones objetivas que están allí, y debió abrirse una investigación. Es lo que demanda un país medianamente civilizado, sin importar quién esté en el poder, el PLD, el PRM, el que sea, pero que haya una justicia operante. Esta es una demanda que debía ser atendida, pero debió haber sido motus propio por parte de la inefable, por Dios, Procuraduría General de la República. Bueno, y aunque no hayan cometido directamente los actos de corrupción, se convierten en cómplices por ser tan pasivos, por omisión y además por no investigar ni siquiera para que la gente por lo menos tenga la esperanza de que esos casos van a terminar como se amerita según la legislación dominicana. Pero miren, los venezolanos la tienen difícil a partir de este momento, ya cambiando de tema. Y es que el Ministerio de Relaciones Exteriores ha anunciado que hasta el lunes, a partir del lunes 16, tienen los venezolanos para poder sacar sus visas y poder ingresar a República Dominicana con ella. Ya no lo van a poder hacer con un permiso, sino que a partir del lunes tienen que requerir una visa. Hay datos que revelan que en República Dominicana hay unos 30,000 venezolanos y que el 97% de estos venezolanos tiene el permiso vencido. Sí, así es. O sea que están a ley de 7 días de poder sacar ese visado para estar de manera regular en el territorio nacional. Así es. Las migraciones suelen ser estigmatizadas. En el mundo posmoderno incluso, las migraciones son estigmatizadas, no hay más que ver lo que ha ocurrido, por ejemplo, en Europa, a raíz de las guerras que se dieron en los territorios árabes, en Siria, en lo que ocurrió con Libia. La invasión de Europa generó una reflexión diferente respecto de las nacionalidades problemáticas, que son nacionalidades que se ven compelidas por las condiciones económicas o políticas o de guerra de su propio país, a arrojar ciudadanos hacia afuera. Venezuela no estaba hasta hace unos años en ese renglón, todo lo contrario, por eso entraban aquí solo con un carnet de turistas, pero tan pronto ha cambiado la situación socioeconómica y política interna de Venezuela, se convierten en nacionalidades problemáticas, o sea, son nacionalidades que tienen que sobrevivir a costa de un enorme sacrificio en otros países, y el flujo diaspórico, la diáspora, se va cada vez más incrementando y haciendo significativo. Lo que pasa, Rosa, ahora con el caso de los venezolanos, por ejemplo, en el Cono Sur, tanto en Perú como en Colombia, como en
Bueno, en Perú, en Brasil, en Panamá Argentina, también, en Panamá. Hay muchos. Hay un enorme despliegue diaspórico, esa diáspora obligada porque, repito, no es una migración espontánea, es una diáspora expulsada por las condiciones socioeconómicas o por la guerra o por el peligro o por las persecuciones políticas y en consecuencia se transforman en nacionalidades problemáticas. De forma natural, casi todos los países imponen restricciones a partir de visados, etcétera, para este tipo de situación socioeconómica en un país determinado. Bueno, tienen hasta el lunes, o sea que deben apurarse los que están aquí en el territorio nacional y los que ya vayan a ingresar. Yo creo que los que están en el territorio nacional debía haber para ellos una situación especial. Una extensión, sí, ¿verdad? Una situación porque un especial. 7 días eso es muy poco. Exactamente. Pero bueno, ellos están rechazando la medida del Ministerio de Relaciones Exteriores y vamos a escuchar a algunos comerciantes venezolanos que entrevistamos a través de Noticias SN. Le están cerrando las puertas a todo el mundo, porque la gente que esté en Venezuela que quiera venir por primera vez para Dominicana no van a poder entrar ni a visitar a su familia ni nada, y los que se quieran ir para Venezuela saben que no pueden entrar más al país. Esto nos cae de sorpresa a todos y es una noticia bastante lamentable, los cuales cada día son más trabas para nosotros como venezolanos. O sea, ya no se va a poder como antes, que uno lo que hacía era comprar el pasaje y ya uno podía tener su familiar aquí. Que nos faciliten el papeleo para nosotros tener la residencia en este país. Porque nosotros venimos a este país fue a edificar, no a dañar. Aunque sea, nos dé una oportunidad, no nada más por uno, por todo el mundo. Bueno, y hay que regular a los venezolanos, a los haitianos, todo el mundo, a los chinos, a todo el que no sea de República Dominicana. Hay que regularlo, en eso no hay ninguna duda. Me parece excelente la medida, pero hay que criticar el plazo. Y en plenas Navidades, además, que hay muchos que se pueden reencontrar con sus familiares aquí. Claro. No creo que sea una medida que sea pertinente en estos momentos donde se supone que apostamos a la unidad familiar en Navidad. Quizás a partir de enero, que se le dé un plazo. Es una medida que involucra mucho peso para ser tomada en 7 días. Yo creo que sí que se le debe dar un chance. Yo también. Yo estoy de acuerdo con que se normalice, se regularice. Expliqué lo que eran estas nacionalidades problemáticas a partir de estado de guerra, de situación económica, de desestabilización institucional, que generan una red diaspórica. El mejor ejemplo es el de Europa, que ha sido estudiado, leído. Quien quiera aprender sobre estas cosas puede leer un libro de Simon Bauman que se llama Extraños tocando la puerta, para que se vea la oleada que invadió Europa a raíz de una desestabilización de un conjunto de países, Libia, Siria, Irak, de un conjunto de países que fueron a parar a Europa, y eso se convirtió en un problema para la reflexión mundial respecto del peso que tienen estas inmigraciones en esos países. Bueno, y aquí en República Dominicana el tema haitiano sigue también siendo como una piedra en el zapato en asuntos migratorios. Vamos a hablar más adelante sobre la verja que se va a construir, que fue anunciada por el Ministerio de Defensa, y otras informaciones. Hay ya pérdidas económicas con respecto al trauma político, económico y social que hay en Haití. Esa crisis ya se está reflejando en el comercio en el territorio nacional. Hay pérdidas cuantiosas, de eso vamos a hablar más adelante.